Mina ngiyaposta, bathi mina ngiyaposta, bathi mina ngiyaposta, bathi ngisenza umasaladi, bathi ngisenza umasaladi, bathi ngisenza umasaladi. Bayahlabeka, bayahlabeka, abantu bayangihleka, abantu bayangihleka, abantu bayangihleka. Bathi mina ngiyaposta, bathi mina ngiyaposta, bathi mina ngiyaposta, bathi ngisenza umasaladi, bathi ngisenza umasaladi, bathi ngisenza umasaladi. Bayahlabeka. Asibhama madoda, ngisipikile indoda yaveza isipikile ngomntwana wasekhala abantu amathi lavela ilanga kusho yena umsisi umsengasho umqondo phapha umalandela intombi ithi indizele suka phansi wena ensimbini wena phayidutshini indawo engikhulele kuyo mna apha emngazi. He uthini ubhiya apha ecakwam madoda, uthini umasalaphi ngokuqobhaqobha mathambo omhlophe indoda? Hayi, le nsizwa le ndiyayibonga madoda, indlela engiphethe ngayo ngathi ingaqhubeka nakwabanye abanye abantu yenze ngohlobo endenze yona. Ethini madoda intombi yakwakhele ngapha madoda e-14 extension 14 la ngisuka khona, indawo engihlala kuyo. Hayi futhi la mantombazane, awuphakamisa unyawo lapho nto yakho, khuphule nyana unyawo ngathi uyadlala mfundini. Le ngoma leyo uyayibona ubime kanjani mfanami? Akukhuphula amabhungu wonke lapho ensimbini yonke indawo sibuya kuyo, ngisho nebandla lethu le elaleni uqobo alikhuphule ngale ngoma. Khuluma nazo madoda masala uqoba mathambo amhlophe ndaba sidibani masikadibani ungaqheka umhlaba. Ngithi ngiphethe insizwa manje ngilapha estudio kwaShatini, ngithi ngihamba naye umphuculi wediqo umfana wami, kuthiwa ngumandla bambiza ngapha edikini umfana wangapha amadoda kamadikizela. Ngihamba noB kuthiwa Peter Masoka ngapha elisikisike ezansi kwaKele. Ndithi ningumasalathi insizwa, hayi ngibonga kakhulu B. Nawe mfana wami mandla ngase uzibambe ziqine mfana wami, ungabayeki. Mase sifike kubo kanje suke sesizohamba kakhulu ngengoma, sibagijimisa abantu baze bakhale bathi hayi sesisaqhama kwenye indawo manje. Yekani umona bantu, yekani umona bantu, yekani umona bantu, yekani umona lo, yekani umona lo. Umona uphumelelisi lo, umona uphumelelisi lo. Itela umona bantu, itela umona bantu, yekani umona lo, yekani umona lo. Umona uphumelelisi lo, umona uphumelelisi lo. Yekani umona bafowethu, imnandi ingoma ngokuthelelana phela njengamanzi, imnandi ingoma ngokuthelelana phela njengamanzi. Umuntu ongahlami ngamazi kulelezi unenkinga phela, umuntu ongahlami ngamanzi phela welizwe unenkinga mngani wami. Imnandi ingoma phela, imnandi ingoma phela. Baduza.